Yep, it's another night of partying. Oh, yeah. Yeah. It's two birthdays this time, right? What happened? Is she here? Their daughter is here now, or? Yes. Oh, yeah? Yeah, Amy's here. Oh, good, good, good. They're all cooking. All right. Actually, they're done cooking. They're just preparing everything. I'm gonna take a look. It's pretty good. Yeah, yeah, yeah. Oh, sorry, I didn't even. Oh, nice. Are you okay with this? Wow. Tantaya tuhkuh. Oh, wow. Ma muhtwacn se inge mukul se? Oh. Mukul se pa na pa orekma hospital. Muhtwacn welah Lipsan ma orekma. Kosrae? Oh. Na kuht muhtwacn limekohsr mukul se, na mukul se na pa Taksha. Na el pa oasr na Kosrae. Tuhlihk muhtwacn ahkosr, tolu, okay, okay. Eltahl tuhkweni muhta ke state sefanna kuh eltahl? Oh, that's the thing right there. I never was. Oh my God. Who's that? Who's that? Let me get off you. Who's that? Pahpah Floyd, pacl ma Timothy el tuhkuh nuh Hawaii uh. Nga el Pahpah Floyd, Pahpah Son, kuht kacl pa tuhkweni. Na, all of a sudden, kuht liye Timothy. Arkansas, Pahpah Son el oasr we. El, sahp luhngse na pwacye muhta we. El nuh ke sucu lal ah in muhta Arkansas, na in muhta na we ke Hawaii. Mwet se arulacna Pahpah Son. Pa inge address kuh pa inge phone, telephone number lal uh. Lah koflah pacna sang. Koflah suhmuhslah. Tuh kom in wo, eh? Oh, Arulacna luhkelah. Honestly, go talk right there. Mwet sraklal ac puhtatlac. Another balloon. Another balloon. Ona, kom tuh wacngihn tuh lalu. Come on, guys. Come on. El pa tuhlihk nahtuhl inge. El ma minister lac. Suc som suhpwacr, suc som oruh, el oasr sie pastor. Ma ma in Seattle pa karihngihn acn muh, eh? In Seattle. Eltahl som nuh Texas pac tuhpan ma eltahl lah eltahl muhta in pahng nuh Kosrae, siyuck lah eltahl kuh in som. Kom ne, nga finne fahk kom ne. Kuhlwacnsap luhn church se inge na ma kom. Kuht sutacng Sunday school na. Balloon, the stuff we bought. It's in the car. It's in a basket. It's a white basket. In the back seat. Yeah, we'll put it. Now, tiacna loes. Oh, I thought, kom tiacna use? Yeah, I forgot. Sisken Fort Campbell. Nona. Hey, Nona, Nona. Kom, tele mi siken me na se pa me. Keto. Sun. Aluk ma ya, tang inge, wike na. Kuh in kom tiac muhta we Michigan in wona. Tiacna oasr force. Muhtwacwacack ice, ohiyac ma pa. Well, it was like it's snow. Mwe pwacye we, eh? Oasr. Ne, downtown ma, eh. Town se muhta ke town se ma pwacye, na tiac mihs. Muh mweyen yohk acn America, acn we. Acn Michigan, Michigan. Finne tiac yohk acn Chicago. Well, actually, nga acn Portland pa nga motko ke nga sramsram. Sisap luhk acn, nga motko acn Portland. Lal muhta forfor ke snow, fahsr na ke snow. Ma inge snow sa ke fahsr. Met ke pacl ma la. Michigan, fahsr na in snow. Met ahksruhksruhk kuh na poti. Kom met ahksruhksruhk kuh na poti. We kuht tiac apkuhran nuh sel poti. Poti. We ma poti el lihp sel facluh, okay? Poti facluh pa God ke sucu lal. Nipi, kuloh kuh nimet uh. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Happy birthday to you. Everyone, take care. Children's. Like party packets. Len, tuan, tuan. Pa inge fahk se lal. Ready for what? Come on, Oh, no. What happened? Can you fix it? Oh, Okay, can you say that again? What are we doing? Explain. Hey, be quiet. We're singing. I know. Was it this supposed to be tomorrow? Okay, so this we're dedicating it to Yosef. We practiced for a day and a half, so if we make a mistake, especially, yes. So, yeah, you start. So I don't have to go. Na ke kuht in fahk ah, mwet ma etuh kahs Kosrae an. On soko inge ma na kuht orwaclah kom in aol kuht kwewa ke oasr lowos ke lwen luhn tuhlihk luo nahtuhsr kwewa inge, ac in sulpac ahkacsmakihnye kuht kwewa yohk na nuh sesr kwewa ke ma kuht ac fah ohsun inge nuh sel Yosiro. Lani, get ready to listen. Okay. Dedicate it to Roro. All right. I think your shirt is crooked. There you go. Soon. Passed away. Sing the first line. Okay. God be with you till we meet again. By His counsel's guide above you, with His sheep securely fold you. God be with you till we meet again, till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet, till we meet, till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. Spanish. Hasta vez, hasta vez, hasta vez nos con el rey, con el rey, hasta vez, hasta vez. Para siempre Dios esté con vos. God be with you till we meet again. By His counsel's guide upon you, with His sheep securely fold you. God be with you till we meet again. Gilbert, se acabó, se acabó, se acabó de Jesús, se acabó, se acabó. All right. Se acabó. God God El wi kuht nuh ke Assunta. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. Good job. Wow. Nice, nice. No, y'all are doing good. Kuht tiacna tahfuh nuh sel tuh kuht ke akihlen Rapa, na oruh nga nuh sel Rapa. Echa banana. Echa banana. Good job. Good job, good job. Kom sefanna pa kamtayuck on soko an. Kain utwe. Kom tuh on soko an. Moul luhk fin facl se inge. Moul luhk fin facl se inge. Nga kom welah tuyak. Ne pa, nga ne pun ma pa. Kal on soko kuht, on soko kuht kamtuh in fong ne pa kuht tiac etuh lah kuht ac kuh in orwaclah. Tuh kuht ac tuyak oruh on soko. Ay, ay, ay. Me, June, Farah. Come on, guys. liki luhngse luhn Leum God. O Leum Jisus, tuhlihk, tuhlihk luhngse, luhngse Leum, kom luhngse moul, kom luhngse moul, srihpen luhngse kom liyacl, finsrak luhk nuh ke moul, kom luhk, kom luhk, mwet wolacna luhk nuh. O Leum Jisus, tuhlihk luhngse, luhngse Leum, kom luhngse moul, kom luhngse moul, srihpen luhngse kom liyacl, finsrak luhk nuh ke moul, kom luhk, kom luhk, mwet wolacna luhk nuh. O Leum Jisus, tuhlihk luhngse, luhngse Leum, kom luhngse moul, kom luhngse moul, srihpen luhngse kom liyacl, finsrak luhk nuh ke moul, kom luhk, kom luhk, mwet wolacna luhk nuh. O Leum Jisus, tuhlihk luhngse, luhngse Leum, kom luhngse moul, kom luhngse moul, srihpen luhngse kom liyacl, finsrak luhk nuh ke moul, kom luhk, kom luhk, mwet wolacna luhk nuh. Meac, kuht tuhkuh muhta sis tala, on tala. Thank you, yeah. Thank you. I think we, Thank you. Bye, Lutwa. ke Leum na, ke Leum na, ke luhngkuhlwacng Lal, ke kotwen Lal, na mahno mwet sulaclah Lal, ke kunohkohn, ke Leum na. All right. Na kuloh na on se lom ingacn. I don't know why I can do the live, the Facebook. You know how you do the live thing? I've not been able to do it. Oh. Oh, thank you. I don't know, it just disappeared. Wow. Oh, there you go. Oh my gosh. Thank you so much.